amameranyo ya matera sikuru chech secondary gose music festivals nigo abakago chaka bene ritkoria rero ase kerengo yech county wa korekana ase county ya Kisii ase skuru ya secondary ya St Patrick's Mosocho ayuara ireri amatukabere ritkoria rero nabo igo ritkoria ankyo nigo mubaro monene bwaba orokiwa nabo igaba bwatani baba wesokia aso gwikirana sama merani ayo ekere korengani wa nechinga kichi amagega nyarabuna amagega yebinyenyi bya corona watika imense ya Kenya niga mamerani ayo abete kagotenenwa kurendo omwako weta nigo mubaro moke bw'abantu ogose bw'abatani abuna baro nechskuru babete bawesokia ase amamerani okorenda ase omwako yega nigo mubaro monene obeirego wesokia kubwatikana nechinga kichisa ine chibabwate chyo kweroberia amange nigo twariganire no muri kyoito dipo nasanya Chigosori chia matera ase kerengo gie county yani music festivals ime county ya Kisii itukoria rero nigo yabali itukuri itangania ase school church secondary konyara wesokia sama amerani ajwe ase abarokiwa banyara wesokia na kuorokia ebyewa byao ao asobateri amashairi amanayanda mange bono iga tugwate matera ibirasi yao amashairi chipoem chidance na chikwende chonsi chama shaidi yake Gusii onse nagenderete skuru ya St Patrick's Mosocho gukona imeye skuru ya St Patrick's Mosocho ni gabateneri be chigosori echi banyara kwerera obuya bwa barokirwa kwebwaterania ni chigosori echi elio gokinia chitaranta ao naenda mashindano ya kimuziki ngo konya ali ko nurture talent because theme ya this year is nurturing talent for development, for innovation and national development. And now Bana are very exposed because they are really learning a lot of music and talent we are nurturing. Because of the theme of this year is saying nurturing talent for innovation and national development. Gatiyo bonchorere bwarorekana ase miaka ya maega amono mwako oyo mbuna ogosegetwa konene ogukwerera omubaro monene bwa barokiwa kunyara wesokia elio gocha kwamererania ase amatera ya. Last year we had around 88 schools performing. Currently we have 130 schools performing this festival. That is secondary schools. Barerero na Mambi. The turnout this year is good and the competition is stiff. Kero Montenegro bangete bia and made the best team win. Na 2022 kwa majibu wa tutwale tumechia sabiyaingo yone inja bete challenge muna last year timu chigata chinke asengenjo etwata betu to prepare watch a festival within a very short notice lakini very few schools participated atu mwako oyo kwaba michezo yonse yegulirwa manga boweru kwa corona nyasaga tuanjira bogaetirare ono tuatwale festival ito as normal enero the first normal festival tuatwale after COVID-19 Boigo nigo barugo sege tokonene gochia sabaro kiwa banyare kogenderera no murobero yoga bo kwamererania oyokero kende uranyare ko bairera kwenyorere ngere yabo asoko gendereria obogima ngaturi no mugo ko twikiraira tugo bana beto moyo bagendere gutwara talanta ko turi talanta abo mwana ko nyora egeri yaye asanyore geta ko beka mugo ko era bana musiki abange banyorere bese wendera se talanta na mwenyezi ko basini ya chile kare ya CPC yo tengo mwana de las mata ngene kirasi aro nataka ni kirasi yo nataka ni getino nataka na so muziki tuko basegeta tuna bari mutuko barokerere ibanya ro kuze baji bya bone bipawa ankyo abana bachikwa bekichase sito ni mwembe ko chinde gwikira ritukuria ankyo na rirabe omwerio bwogokora amashindana ya iga elio kuyarigani kogenda ase egetengo kende kia regionals kyomutinyo gocha nechindishira iga kisingima to ndata mashindana ya kero mwembe festival mambia tonyo team chingia chigo chigendera chia region competition yarabe rem go teachers training college ko chakachita kisa to mutu sana Kuripoti leka taseni kia Ndizi TV korwa ase skuru ya St Patrick's Mosocho kutoka ibunga ya kitutu cha South Mea County ya Kisii ilitalia Nendipon Asanya.